Rel ding cu Matthai a ngan 28, a hme 16 in 20 tiang si lai. Rel hna usih. A zultu 11 hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimhmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i, "Vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek a si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law, miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law, kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang tiang in um," tiah a ti hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh.